Ei, jai hok, Buddho elo hinei, te dhormo sigei diye hinei, tar sason age hinei, ami porom pujjo Bonobhante dokke Mahapurush lab gocchi bekkune. Ta tare jebhabe sroddha goror, jebhabe tumi monot ragor, tar hodagani jebhabe tumi hoi goror, te senottei tomar bekkunore mor pokkottun, bhikkhu songhor pokkottun osesh, osesh kritoggota ebong mongol ashirbad guri dongor. Ei jai hok, somoy jekke nei, ekkan guri hom, bishesh gurinei manuj to nana jon agon, nana mot, nana jonor nana ruchi. Ami iyan onegei hobor pei, tumi onegei jano. Toi nana jonor nana mot, nana ruchi oleyo, hintu dugottun mukto onan bekkunotte ekkoi. Mot onusare, ruchi onusare bela dukko muktiyan judo judo sidikke noi. Te jiune sroddha bola, jiune gyan bola, dharmik, tara dukko dugottun mukto onano ekkoi. Ar jiunottun sroddha nei, gyan nei, ei pap goron, tara dugottun mukto onano sei ek babotte, alada noi. Tobe hoda olode hamani alada alada. Je jiya haman gurinei mukto odo sai, te sebabei ham gore. Te jara punyoban, gyani, dharmik, siloban, tara hamani ek babotte, orthat kusol loi goron tara, gyan loi goron. Ar jiune okusol pap hoi, sugi odak san, mukti elo san, tara okusol pap guri guri oi sugi on, sugi obar san, mukto obar san. Ebabe ruchi onusare, dhormo onusare oi manjor nana mot oi, nana ruchi oi. Haje Buddhor ei dugottun mukto onan olode, te tumi je maro hoda, habor hoda ho, Buddho hoye maro hoda, te mar bekkunor idu age, bekkunor monot age, bekkunor chetonat age, ebong bekkunor ei dehoanot biyanot oi mar age. To haje ei mar age bilinei ei sadharon manuj harakkai ei asokti tyag guri nw paron, suk bhog tyag guri nw paron, ebong ei jonmo ona, jora byadhi moron, ei somosto dukkanittun mukto oi nw paron. Te ini loi mare jonmo jonmantor dhurinei suk gore, bhog gore. Te Buddho jibabe mukto obar hoye, siyan olode e nijo mar gore, mar chetona gore ekebare mari fela puribo. Mari fele nw parle te honodin byoktiyo mukto oi nw pare, mukti nw pai. Jemon Pujjo Bhanter hoda ekkena agendi Upasika Aparajita holo, iyen hi olode, ei je Pujjo Bonobhante ghum no jai. bicchanan no pore. Te jedin puribo hoye, ar no udibo ar, ortat nirban oi jabo goi. Te ei, te gum no jai mane, te guman mare fele pacche hine, gum no jai de. Te sadharon manuj, sadharon bhante iye, guman jara mare fele no paron, tara gum je pan. Te thik se onyo onyo maruno seba otte ai. Te gum siriyo mar. Jemon e hana, siyano mar. Sana, siyano mar. Sunona, siyano mar. Eibabe bekkunor monot mar age. Te jar jar mar te domon gora pore, jar jar mar, te bhante dukkiya mare fela pore, te dugottun mukti pai de. Se ham goranai olode tomar amar, erikke dan gurinei, sil palinei, bhabona gurinei, ortat dhormo chorcha, dhormo sikkha, ei upodes suninei, ebong iya Buddho bochon sikkha gurinei, bhabona gurinei, je jebhabe sei shokti, sei gyan shoktiyan pai, ortat marore domon guribar, mare felebar. Te oi marore domon guribar, maro loge jidibar, ortat marore mare felebar, se gyan shoktiyan noi porjonto haror ei dugottun mukti nei. Te sei gyan shoktiyan lab jara guri pariba, te tara ei marore marinei dugottun mukto paribakke. Te iyeni tumi ei hodagani jodi monot ragei ni oi, te nijore nije gobesona goro, nijore nije tumi bujibar chesta goro. Te tomattun hi icche gorer, hi sebar mone hor, hi hebar mone hor, hi suk bhog guribar mone hor, ei siyeni olode mar. Tomare haje bana bhikkhu songho noi, tumiyo upasok upasikayo dugottun mukto oi paro. Se hoda je tumi bekkune hoi paro. To jate ebabe bekkune dugottun mukto ona sombhob oi ebong bekkune jate tumi dugottun mukto oinei nirban sugi sugi oi paro para. Te anya Bhogoban Buddhottun, pujjo bhantettun prarthona guri dinei mor badi hodani uttun guri dilung. Bek poran bala sugi odok, tumiyo bekkun sugi o, Buddho sason lamba guri tido. Sadhu, sadhu.